Say good morning. Ayan na. Hello guys. Good morning. Nandito po kami sa labas ni Papi guys. Sa tindahan. Sa labas ng tindahan. Ayan po si Papi guys. Oh, nakiramdam po sa hangin. Hangin na? Oh, nasudi mong dila anak. Ayun ako. Mag-say good morning kasi mong viewers na. Hello guys. Good morning guys. Good morning mga palangga si Papi guys. Oh, nakaramdam ng hangin guys. So, good morning everyone. Dito po kami mag-ehersisyo ni Papi sa labas guys. Kasi po mahangin dito. Kasi po sa loob guys, napakainit. Napakainit po sa loob mga palangga. So, dito kami mag-ehersisyo ngayon. Reading na akong palangga anak. Reading na akong anak. Reading na gid niya guys. Magsaya na gid meron guys. Mag-say good morning sa kasi mong viewers. Good morning guys. Mag-ehersisyo na po kami guys. Samahan niyo po kami guys. Happy Wednesday to all. Uy anak din ako kadaog anak. Ikura-cha-cha. Ikura-cha. Asyas, mitagot nga. Cha-cha. Ikura-cha-cha. Hangin anak. Kura-cha. Ikura-cha anak. Kura-cha. Kura-cha ang bata. Kura-cha. Kura-cha ang bata. Nang langgaman ako, nagtangag na sadnak. Naghimo na sad silagsag anak. Kura-cha. Kura-cha po cha. O bakit ko humanda yung langgam maghimog sag anak? Kura-cha. Kura-cha po cha. Dayang-dayang. Dayang-dayang. O lambada. Lambada-bada. O lambada. Lambada-bada. Kura-cha-cha. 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 Churu-cha-cha. Churu-cha. Kura-cha-cha. Cha-cha. Kura-kuchi. Kura-cha. Viva-iva. Portorito. Puri-puri-pu. Portong-portong. Langga nga papi. Pinanggang mama. Pinanggang mama. Ang langga-langga ni Trak anak. Ang langga ni mama. Ni mama. Ang langga-langga. Ang langga-langga. Ang gaya. Anak. Pati. Cha-cha. Kura-cha-cha-cha. Kura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. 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 Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Ikura-cha-cha-cha. Ikura-cha. Kura-cha-cha. Kura-cha. Tarungan ako. Sus. Ancha-cha. Kuri-pari-cha. Piri-cha. Sir Puto Vita. Giri-cha. Sir Itirika. Puchika. Bori-pin-porita. Tungguri. Basiri. Agoy. Ay. Yan po guys, hinihingal po ako mga palangga. Nakakapagod mag-ehersisyo guys, totoo lang po. Si Papi din guys napapagod. Yan, thank you for watching mga palangga ko. Ayan, maraming salamat. Ayun na. Ayun ako. Maraming salamat po sa inyong panonood.